Noj qab nyob zoo rau ib tsoom kwv tij Hmoob thoob ntuj txhua leej txhua tus yom. Ntawm no kuv yog ib tug a xas ua hauj lwm nyob hauv lub tsev tshuaj kho mob kho nkeeg no. Hnub no kuv yuav los tham txog kev kho mob kho nkeeg los txog cov kuab dej kuab tshuaj los kho rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob uas peb tau muab cov tshuaj no coj los kho cov niam cov txiv txhua leej txhua tus thoob plaws txhua qhov chaw. Yog li ntawd tus tshuaj ntawm no nej pom kuj yog ib tug tshuaj uas peb tau muab los kho mob kho nkeeg ntau tsav ntau yam kab mob, ces los tham txog tias kho mob dab tsi dab tsi rau peb lub cev yom. Xws li nej muaj mob txog li ntawm mob ncauj plab kab phob, los rau ntawm cov mob siab khov, los rau mob taw vwm, mob raum, mob ntshws a xej, ntshws tsis zoo ntshws ua pauj, los rau ntawm cov kab mob uas xws li qog noj ntshav tej lwm yam no, peb yeej kho muaj puav xeem pab tau ib yam nkaus. Yog li ntawd leej twg ho xav kom zoo tu qab los ntawm cov kab mob kev nkeeg uas cov kab mob xwb li no yog peb Hmoob hais tias kab mob uas xwb los tshwm sim ntawm yus kev noj kev haus, hais tias loo xwb ntawm kab mob xwb, kab mob SBS no yom. Yog li ntawd leej twg ho xav kom zoo tu qab tiag es txhob tau kho poob nyiaj txiag ntau ntau, poob sij hawm, siv sij hawm kho ntau ntau xyoo, qheb lub siab los nug pab xam rau kuv tau yom. Yog li ntawd cov kuab tshuaj ntawm no kuj yog ib tug muaj kho no phaj nws tsim los rau sab txawv teb chaws, los yog ib tug tshuaj uas nws muaj kev soj ntsuam vib cais tau siab tshaj li 300 yam kuab tshuaj ntsuab los ntawm ib lub ntsiav tshuaj nkaus, ces muaj peev xwm yuav mus nkag tau yus cov ntshav sai li ntawm 90% los yog ze ze kiag hais tias 98% uas nkag mus kho mob kho nkeeg tau zoo sai tshaj plaws na. Thiab nws mus pab rau cov qhaj rau cov uas tab rau a mus ib xab laj tau zoo thiab yuav mus pab kev kas a xej tej yam kev to kev txhab uas nws nyob hauv peb lub nruab nrog txhua txhua tus, tsis hais kab mob plawv los tias mob txhua txhua qhov uas nws muaj cov xeus xwb es nws a xej lawm yuav mus kho tau, yuav mus fwb fus tsim tsa kom peb cov xeus muaj zog sawv, muaj zog tau, thiab yuav mus pab rau kom koj cov ntshav zoo, xam maj mus kho nkag rau koj cov ntshav sai tshaj plaws li ntawm noj poob thav xwb no yom. Peb cov tshuaj no koj noj li ntawm uas 10 nas this xwb nws poob nkag rau koj lub cev yam sai ceev tshaj plaws thiab nws mus kho tau zoo sai thiab nws pab mus pab rau kom dawj tej kev mob kev nkeeg thiab tej kev mob kev nkeeg hauv lub cev tau zoo tshaj plaws na. Li ntawd los tsis los tham cia li no rau peb txhua tus paub yom. Yog li ntawd leej twg xav tau tshuaj, xav muaj qhav mus xam, hu xov tooj rau kuv, xov tooj tso rau nej pom thiab los yog ho tib tas kuv caum kuv mam li qhia txog tshuaj, qhia tias nws kho li cas li cas rau peb txhua txhua tus mob, koj mob li cas qhia tuaj rau kuv paub na yom. Ces peb los sib ntsib sib tham li no xwb, ua tsaug ntau txhua leej txhua tus.